Sultan Aliamak sedang di rumah putih terima. Duduk malah Sultan Aliamak satunya duduk malah kini bertanya Sinan Tarimato. Dengar muda kini nak datang bari luri ambo bertanya apa tujuan jom kasih kabar anaknya jale itu kece putih Tarimato. Sinan bakato Sultan Aliamak dangakan bana jale-jale ambo bakanda dinalai meminta tantang nanado bakaru tampe nangkaraman. Sejarah ambo sakete dangakan bana jale-jale kami badu sana nantu badan diri ambo nampadusi malah adik ambo. Kami badu seorang laki-laki seorang padusi kok na laki-laki badan ambo banamo Sultan Aliamak. Kalau nana dia kandung ambu keniyo inyo nampadusi banamo gadi basanai. Tumpak dinyo tuma gadi basanai kini di dalam melainyo kok mati. Inyo kenala tuma bakubur Melayu di Gunung Ledang. Ambo kan balik dari rantau lambo cali inyo tu kini kironyo lai masih ado ba itu keceknya tuma Aliamak. Matinya bantu rangka gala ambo sadang menangi-nangi bantu menangi dake inyo kena ye mato mau jalabe untung dak kanai ye mato datang suara maso itu. Daripada ambo keceknya duduk menangi rancak mudi ulu aye nangko basobok je mudi aye gilo kan ditibo di lubuk mato kucing. Salik rumah di tapi air na rumah nampunya putih Tarimato tanya nai hubungannya itulah kato mula sabananya ala kasanang hati putih datang ambo kamari kini minta tolong ke putih bana itu keceknya Aliamak. Tolong aye hubungan nyawa barabalinya ndak muetong bakato putih Tarimato kalau nanai hubungan nyawa kalau nanambo kini nampunya. Baminta indah kabar lagi menyalang indah dipinjamkan babali indah kabajuai. Mandanga kece malah Tarimato tamanung Sinan Sultan Aliamak mano lalapu kambo tampu cubo sabuikan di nampunya ba itu kece Aliamak. Oba asajo lakini
kamu tanggung. Pokoknya pinta kabalaku. Pokoknya kandak lai bulie. Itu katanya kini. Oba kato sinan putih tarimato. Mangko coy itu bokaban. Kok nyampang bobari aye hubungan nyawa. Baik ke janji awak dulu. Oh janjinan mano kadike. Kok nyampang itu adik tanggung. Itulah janji kita buwe. Indak babali, indak baragi. Kita kan janji. Oh nikah saja tuanai. Kato sinan Sultan Ali Ahmad ko itu kato nan di sinan nambo nan indak do kamanula awak nan indak do dua hati asalai tu makatibo kini lai tibo di ate batu jelak jelokan tapi jalan asa dapik kanda ambo kini asal pinta kabalaku badan di nyawa dibarikan Tuhan ini. Mandang kato nan coy tu sanang hati putih tarimato nyo ambilkan aye hubungan nyawa sarato lidi. Dapat pinta inyo kapai bajanji tu mamangko barangke lah dapat etongan sesuai lah padik janji nanyo buat pai lainyo alia aman Tuhan Baiklah Sultan Mala Ali Ahmad lanyo ilikan labu nan panjang labu ketek bersiku-siku kok pudiang bertimba jalan bago katenggi nyepu gali nak samut tinggi jonan sanjay si sanjay anak rangkuo pandai bana ma ayu letang namu lapi nasi disu galak nang gadi nan tabai gadi gadi sadangkan naninyo lesi Ali Ahmad indak lamu inyo di jalan babalik lah capek pulo tibo di puncak Gunung Ledang satu tibo di puncak Gunung Ledang nyo calik di Sultan Ali Ahmad nan siupiek gadi basane bagolek dakik tempat di Gunung Ledang nyo ambil melali di tigo ale nyo lacui joli di tu makini satu nyo lacui tigo kali lacui 100 jo katonyo
nyo minumkan air hubungan nyawa, satu tak minum air hubungan nyawa, manggari batang tubuh gadi, gadi. Menggari lah batang tubuhnya, tahu sekali badannya kini, satu tampak Sultan Ali Ahmad menangi gadi besar. Nyusembah tangan Ali Ahmad, sedang pengapan udah pulang, sedang pabilo udah tiba. Coy itu bana tu matanginya, di mana dah badan awak kini, bakato sinan si Ali Aman. Odik kandungi gadi basane, baru babalik dari pagi, ambut tarui ke puncak Gunung Ledang. Langsung kemudian di air gilo, menjapui air hubungan nyawa, untuk paiduikan gadi basane, gadi. Sedangkan naninya Sultan Ali Ahmad hari bertambah malam yu. Kok katurun tarik ke kampung menuju kampung Malakoto ketinggian. Iyo di rumah tu mande jo bapaknya, apa takana di siupi, sarato joinyo Sultan Ali Ahmad. Kok katurun narilah kalam labu ndak tampak kadi tampu bakato Sultan Ali Ahmad. Kok iyo lai barasa badan kita, kok lai anak dak ulu elo-elo. Awak kini meminta kanan satu, dek karano iko contohnya berjalan badan lalita, ndak mungkin kalangsung balik pulang. Baru menyaru lainnya kaduanya, didakik tempat Gunung Ledang, menjamkan lutut nan dua, takwikan kepala satunya, susun jari nan 10. Meminta tampik tu manang karaman, kok iyo lay barasa juo bapak jo mande dulu, turunkan hujan malam kini tuan. Sedangkan naninya gadi basane baduo je Sultan Ali Ahmad, awak di puncak Gunung Ledang menyaru jan sangat labe. Mandantuang buninya malakini, satu mandantuang tadanga dari ulu, dan tuang abi hujan latibo, ndak tanggung labe hujan tu. Urun nama labe hujanan datang, tandanya labe hujanan tiba, ndak tawado bantuannya air nan turun. Dek gadang air dari ulu, menyana lape melaka banda, gadang turunnya dari gunung, lah banyak kayu nara. Ojo itu bana malah badan kini,
dek banyak kayunya nananyi lalu kayu binuang sati. Malompek lainnya tumale sultan ali amat saratoinya gadi basanai duduk baduo ate kayu di kayu binuang sati kayu karamat kanamonya manolong orang malah sadang sansaro dek manolong kayu binuang sati tibo di kayu nyoraban tibo di batu runtuh karamat malah kayu binuang sati ndak tambe-ambe inyo kalalu iyo sarupo lalu di muaro lapang bana ndak ado manyangkui cie ju de ujan labik semalam itu lagabuk gadang air dalam kampung lape la anyui kalawi tan Lapela anyi melaka lawitan ba itu nasib badan ninyo rupanya melasawa katu itu naninyo tu malay sultan aliaman ola lape kini kalawitan lape lainyo melaju kayu binuang sati tasarainya ate pulau dia. Mula di pulau kasih lah naik pulau wali amat sarato gadi basanai kayu memanam nan ditubir di tepi pulau kasih tadi pulau kasih sumangki gadang gilo ke pulau punjung yuo oh saja kacik sampailah gadang entong jauh tuang nyomai buruk juo sadang keninya melalui gadi basanai nanari sesiang-siang itu naninyo sultan aliamat dek litak bagolek lah dikasih takalo sultan aliaman oh harilah siangnya lalu ju naninyo gadi basanai main-main tapi pasti mengajar siambai-ambai bermain bana malah badaninyo rupanya sadang main-main lalu kini kapaulan doi deinyo malah kapal dari luar bermacam malan ado dinyo rajo ulando bananan di dalam sama suitu inyo bananan kuaso sama suitu inyo bananan kuaso itu kini dipandangi tumpak kapado badaninya nambah namo melaga di basanai rupanya de awak sadang main-main tampak di kapai tapi lepas dia
sadang de inyo melali aman inyo kan sadang lalo yu sadang main-main, sadang berlari tepi pasir di air. Sadang bermain melatapi pasir ninyo lita ndak tabado ali amat dek lita inyo ndak tantu melaki ni diurang lalu bagoliang melatapi pasir tapi naninyo tu magadi basanai sadang bermain-main juga. Sadang bermain di tepi pasir Rajo Ulando melaki ni lalu-lalu jo kapal nama napi Manapi malah kapal Ulando de inyo tampak tadi dari jauh lah nyo taropong tuma dari jauh lah tampak dinyo gadi basanai marapi kapal masuk itu turun sekali malah saradadu perintah Rajo Ulando ambil pajatu malah kini ndak tanggung ranca anak jadi ndak tanggung eloknya dipandangi tuma kok jago na laki-laki bunuh mati sajo di pulau tu campaaninyo masuk lawi baitu perintah Rajo Ulando tapi kini melainyo gadi basane satu tibo sadadu Rajo Ulando nyo tangkok nyo bao naik kapal inyo ndak jale malah baso lawan baso orang ndak elok ini nyo nak datang inyo ndak biasa do tapi lawi keciknyo kok biasa kapal balabu karano awak ate pulau ndak tahu baso kamambie badan inyo mamaki maminta tolong inyo lalu jual aliaman ndak tadanga orang minta tolong nyobao malah masuk kapal satu tiba di dalam kapal barangke kapal dari Sinan menuju Muaro Padang baitu kini nasibnya sadang keninyo tuma gadi basane lama nangi sama seorang tapi kamano dikadukan orang ndak tahu malah nanjo awak ndak jale kini caronyo kini iyo keninyo tuma gadi basane laba kato malah kaurang di dalam kapal dangakan bana malah di kumudo nan tahu babaso inyo ba itu kini nyo kaban apa kini tujuan malah Rajo kini kalau tujuan malah nan ditanyo mano dek putih narancak kok itu nan ditanyokan tujuan Rajo sabananyo tiba kita di Muaro Padang
Rajo baralik mula jodik kandung kita buih alik mula sangat gadang to buih alik 7 hari 7 malam karano rajo nangka nikah. Bakato sinan mula gadi basane kalau itu nangka disabui ambo jangan diganggu-ganggu malaki janji ko sampai tuma ko iyo kita kanika kecekkan kapado rajo satibonyo di muaro padang sabalun alik kadimulai sabalun mala ucapan jalan tuma kaban pado rajo ko iyo rajo kanika mala nanjo ambo lapekan kanda ambo da ulu kanda naninda do suli bana ambo bakanda mala kabake rajo carikan baru pandai badendang carikan siangka pandai baku capi mandanga kato melanan coy itu barulah sanang hati melanyo tu makini iyo sagalo anak buah perintah datang dari rajo barisuat tibo malah di muaro padang barangke kalian kasadonyo cari baru pandai badendang cari sirangka pandai baku capi ambo barale ojo nangga sedang mencari-cari to bilanglah Sultan Aliaman sapaningga nangadi urang bao baru tasinta aliki satu duduk Sultan Aliaman dicali inyo leirang nangadi ndak ado lai dipandangi pulau Sasak jauh di tangan antara Tanjung Jomuligi jajak tampak baunyo tinggal ke mana tubuh ka dicari kamano melaka dicari ba itu kato sabananyo tumpak kapado mela badaninyo nambah namo tuma Sultan Aliamat dek mencalik katang alawi tampak labi duit tuma di lawitan nyo ambil melakai nanado nyo cari kayu tapi pasir nyo kubik bidue nalalu kode satunya kubik malah biduk nalalu ba itu malah badaninyo satunya kubik biduk nalalu tu lekat tapi malah pelang nanggadang bakato sinan tuma Aliaman onde yo garugu di mano garagai kini diambil ate batu obidu na datang dari pagai baola tompang yo mae ambo dolu kini
Dapik menompang mula badaninya barangke dari Pulau Kasih. Lamuaro Padang nanyo tuju di mana badan dak kapasih. Kok lama badan dak batamu, ba itu keceknya kini. Satu keninyo melala balai, indak tabado dolari pelang, babanda-banda silawitan. Manggunung kasudia luan naik balato siku-siku bunyi manasara di pamare nak tanggung kancang dari pelang. Lah banyak pulau dinyo nanti lampau, lah banyak pulau nanti tinggal kapal tu indah tampak lai tu manyo tarui juo kamu aro Padang. Indak lama sesudah itu, indak tuetong pulau tengah lawi, latibo di Muaro Padang marape pelang katapi. Marapi mela pelang katapi, satu tabuang sawu pandare laki, rupanya orang sadang rami-rami. Satu inyo tuma mencali orang rami, lah banyak mela kini-kini nyo pandang anak buah Rajo Ulando, malape-lape sure undangan karano Rajo nyo barale. Iyo naninyo Rajo Ulando, jodohnya tu masih upi gadi basanai, ba itu kini sabananya. Rupanya nang kandak gadi basanai, mangkoinyo kamulai kabarale, nang kandak nang para tamu lah dapet kandak mola kini, nang baru pandai badendang siangka pandai bakucapi itulah kandak orang nang gadi. Urang kayo malah sarato bapangke tinggi, ndak nan suli do cie yu capek dicari capek batamu asa basobo tatap nyobao sabo parago dak kabatumang nam pinta lai balaku ba itu bana malainya. Sadang duduk bana malas hutan ali amat, batanyo lagi ni tentara dari Wabalando. Iyo anak buah Rajo Ulando, mangecek kajamodi biduk banyak. Siapa nam pandai mela dendang pasisi, karano melanyo tu majodo dari Rajo kami. Pajatu dapet tuma dilawi di pasisi, di pulau dulu kami bawa. Barang siapa nak pandai dendang pasisi, tolong kabahan elo-elo, dijapui sampai kamari, biapui antanyo kami buat nampiti diagi pulau. Syaratnya lei keceknya anak buah Rajo Ulando, kola dapet tukang dendang dari pasisi, nak daro lah namu nikah, di sinan janji baru sampai. Kok siangka pandai baku capi, nak baru pandai badendang, lah dapet tuma kami cari, tuma iko kandaknya tuma nanggadi, naninyo bakandak dendang pasisi. Ba itu keceknya kini, satu tasabui macam itu, bakato jamodi biduk gadang, nyotanyo sultan ali aman, obuyong dangakan bana. Kini cuiko mula didik kandung, lai bisang dendang pasisi, bakato sultan ali aman. Siapa kini nang kabarale, barale Rajo Ulando, bajodo jo anak kita pasisi, banamo gadi basanai.
Padanga malak namo nangadi banamo gadi basane atina ninda dosa nang lai tersiruk darah di dado nan di awak bana narang sabui ba itu keceknya kini bakato sinan sultan aliamat mano angku jaramodi biduk nambo tompang tolonglah kirim namo ambo pandai dendang pasisi ba itu bana lakato liamat odi sanang hati anak buah raja ulando nyobao surik masuk itu langsung nyokabaan bakit raja langsung kaputi nyokatokan satunya calik di putih malah kecik raja lesanang hati kaduanya ma'alun siupik jadi basanai satu nampak namo Sultan Ali Ahmad kanyang dak makan mancaliknya tuanai sadang keninyo malah Sultan Ali Ahmad arisanjo inyo lah kata japui rupanya kini nyola dijapui di bawah kini di tentara Belanda langsung kali sadang rai sadang melarami bana latibu Sultan Ali Ahmad masuk ke dalam tuma pekarangannya masuk ke dalam rumah anak darusa ngadang duduk bangana tuani satu lah duduk malah Sultan Ali Ahmad ayat talataknya mulai badendang satu mulainya badendang apalah dendang nanyo sabui kini cuy tu malah dendang nanyo sabui tindak disangko dolai kabakudo dek lai tu mado baladang dapet jo kini betanam lado tindak disangko dolai kabasu dek lai umur sama panjang coiko batamu yo dedi kalumpang namo malah kayu pahit tumbuh madang di itu manapi-napi daunnya di jelak bajelo batenggang lah kita le di dalam narai jangan sampai talalai adik mambil sikap kini awak kok jauh perjalanan sansara jujik kandung
mulale gadi wasane tadang adendang rampasisi nanati batambai ibu aye mato jatuh ke dalam bapikir panjang rang nanggadi apalah kini keceinya membalik pantun aliaman dangalah kato si upiek kini pandai-pandai lah manyu barang elok di sinan awas kaki pandai-pandai dah kita batenggang bari suek malam bolari tuenei dangakan de udah kece inyo mau pakai baju rajo Ulando nanti ambo di tapi aye siapkan sebuah sampan tundo kita lari dah jo sampan kete cuy itu bana keceknya nanggadi tadi alik lah 7 hari dah 7 malam lah mulai orang bimangantu itu kato malah sambil badendang babale-bale urang di tanang madangannya detuenei ruponyo naninyo siali amat ainyo kabapasan lah dapik janji nan tapik sudah makan diantan pulo lah sanang hati alia hangaman detuenei malam itu matona ninda namulalo menanti hari nabari bari siang lonyo kita bilang kalau naninyo gadi basanai pakaian rajo lanyo siapkan topi rajo malah kanyo ambil itu pakaian kanyo pakai ba itu bana pandainya hari malam samalam itu malam panikan alik penghabisan kanamunya hari nan sadang tu matang malam kiro-kiro hari jam 1 malam bita kalau inang jo pangasuei Panjago memang lai sadang ado Panjago di laman memang ado Inyo kenindak do lalo Rupanya malah inyo si upiek gadi basane Laki malah pakaian rajo Ulando Laki Sarawak dinesinyo Laki lo baju dinesnyo Badara puni sepatunya Ba itu kini dipandang pistol tersisi di pinggangnya laki cupiau di kapalo kalau dicali malah sepinte lalu ya sarupo bana rajo Ulando kan ba itu malah dipandanginya cali kecamin gadang ba itu kini melarang nagadi turun tapi cuma dia jam 1
Kan tibo wakatu palangkan tabujui lalu tabalintang patah turun sekalinya dari rumah tak ada lain nama tak ada lain melaknya nama ambil sedangkan melapang awal nan di luar tanpa inyo nang gadi kalalu angkat tangan pangawal kiri kanan naninyo tuma gadi basane tak ada babuni sapata ju tunjuk menunjuk saja sepanjang jalan tarui keluar dari laman. Satunya tiba di tepi air sampan ketik sudah menanti sultan di dalam sampan ketik malompik jadi basane nyodayung sampan air lakasu barang di air kadang di jalan tertinggal to bilang raja ulano nangadi pai raja tibo lebih tersinta orang dalam ale dicali gadi basanai ndak ada lai dalam lari bui urang tangga rumah came nyurajo nang kawangi kamati kita kan bunuh sabalu rajo melanai rumah laku suke urang di ate rumah la kamari balari urang ate rumah adang balago samuinyo dek katakutan dan sabananya obat calik katanga jo katapi balari kaili jo kamudi ndak batobok doinyo gadi besanai dicari lari yo di kealaman kini dia tahu malah pengawal kini nan di bawah baso nak daru ala hilang nambah namo gadi besanai ndak ado dole ate rumah siapa lah kini le kita minta tolong Wala bimanangin nang jopang aswil kamati awak dirajo dak jale dopainyo kini antak kamano nyomae dari kini kamano lainnya le kadicari ndak jale tampe tujuannya ndak ada tujuan kini nan tahu baru dicari sekuliah rumah langsung calik ke tepi air oh satu dicalik malah tepi air ndak ada tampak do dipandangi ndak ada jale badaninya di rupanya malah tampaklah diurang naik di subarang kironya yo ado tampak urang naik tabiang lari bui urang mengaban tiba sekali anak buah Raja Ulando bajadi tembakan malam itu oh indak tabado bunyi latusan di punggung sajo main pelor tapi kondak ala nama kuaso kalau ndak nan satu nang kamang bunuh namun inyo bajalan gontai sajo insya Allah terima kasih tuma ndak tak kaja dinyo tu kini
pagi-pagi sampai kai mani. Sampai lainnya tuma kai mani. Urang lari buik di muaro, tembakan bajadi-jadi, ba itu bana melakini. Tumpak de inyo gadi basane, sarato je sultan aliaman, bagabuang tibo dia mani, dek karano ado garombolan sinan, bacarito jadi badaninya. Sadangkan melainyo gadi basane, lanyo pisahkan de urang sinan, nyo tolong mula di gerombolan sinan, anak buah paneka samui, nyo selamatkan gadi basane. Sarato je sultan aliaman, nyo carikan biduk sabua, jo biduk inyo kalawitan, babalik menuju ke nagari, ba itu nasi. Lagadi basane yomai. Dalam badai yang dayang jual nekat duang si ayu tabang manggulingi dinggok di pungulau ansodu awak badang ayung. Pagi pangagi kampung di Cangali, jauh jauh para matoja, tukarung umpui tiba di umure, bilang bingilang di matoma, dena lupui di hati balun mintuo. Aku jangan hilang mintu. Coy itu bangana nasib kini tumpak kapang ado ali yang amat nyodayung juhu. Sampan tangan di nabi duk kengete balainya sadang keningnya tangan langawi piduk nanduo nandirang antau kimi maang adang bumi pulo sapan tunoko yo timba kau bajanjian nganyi kadu. Kanduang onde mai
kami mintu limo kape ojo limo kang ambiang katigo angasam limo lungo makin kateo makin kapan yang tak kawa amin tuo sudah ini komin pucuk pau osu laro pangawu pucuk mingkungudu dalam rimbo kami jokang ampung ala jauh tapi lagi